E, putut ya pu ing live tamu, at minaus. So, kalupa na pu ngeni, ila pa pu migbiyahe sapak ning truck. So, bayu la pu kumabukas kanini, manugse la pa. So, makata pu kalambat. Tapos pu, karas pu karin, pumila la pa. Pumila pa pu reng truck tamu. So, check da pa pu yan. E pu basta-basta kabud da na ugse pu karin yan. I-check na pu ning keng pung piugsanan tamu, keng LARA pu. Keng Central MRF. Kaya makanyan pu kasakit pu ing basura. Kaya sana pu, saupan yu ke pu. E mu naman pu ayagyu ni kung e pu keng saup yu na ikayu pu mismu, kareti bale-bale tamu pu, mag-segregate tamu pu. Tsaka pu, iwasan tamu pa pu retang bulung pu, retang agri-waste. Ita pu kasi buring tanggapan pa keng Central MRF pa pu na sobra karakal ing agri-waste. Kasi sasapak ya rin pu ing keng Central MRF pu. So, ing gawan mi pu, dadala mi pa keni. So, kung akit da naman pu makanyan ing kekatamung MRF, makanyan karakal a basura, tiketan da rin pu ini, ti pu bukas kanyan. Every Saturday pu, atin pu mag-check keni. DENR, ampo pung, rin pung DENR, check de pu ini. Pas na pu ikit de pung marnat ni, matiket tamu. So, makanyan pu kalaga pu ing makananu pamaglinis pu keni keng MRF. So, kami pu, aldo-aldo, ayusan mi ya pu ini. Kasu, manibat pu niyang meselan. So, kailangan mi pung tambak pa pu ing basura keni, e, ala pu, potang e tala king wareng keng kapuruk tamu. Muluk naman pu reng puruk tamu, ing Barangay Sindalan pu. Kaya pin pu mig-live na ku pu, keni na ku pu mag-explain na manyag ku pung ditak a pasensya kung bumagal man pu ing pamangwa mi pung basura. Atin pung dahilan. Dahilan pu, ing Central MRF tamu pu, maigpit ya pu ngeni. Talaga pung buri ne pung i-implement ita pung talagang ing pamag-segregation pu. Buri na pu mika disiplina tamu pung Kapampangan. Kaya pu pakit tamu pu na itamung Kapampangan, madisiplina tamu pu. At susunod tamu pu keng batas. Kaya yan pu, kasalukuyan, atyu ke pa pu kening MRF, manayus ke pa, dahil